Hnub no hnub los nag loj li, tsis tau ua si qhov twg. Cas kuv tus nraug tsis tuaj ne? Tus tuaj. Kuv ces laus koj khub xwb, yog kuv muaj hluas nkauj ces yeej yog li koj hais tiag. Ib ntsis wb mus seb kom nws tus muam tuaj seb nws tus tuaj, tuaj ces mam faib rau koj na. Tsis tuaj no ces koj cia rau kuv xwb. Yog tsis tuaj no ces cia mam muab rau koj xyuas kiag kuv rov qab los thiab. Ua luaj thiab. Ua nej tuaj los? Tuaj kiag yom. Ib tug, ib tug ces muaj ib tug nyob no thiab. Tus ko yog? Tus no. Tus ko ces niag los tau kov los tau no tiag. Kov tshaj, tab sis kav liam muab tso qhov no tso. Koj txhob xav li cas, koj hais lus rau nws los tau na. Hais li me me ais tab sis paub rau kuv hais lus ne. Ces koj tus phooj ywg no, tus no. Tsis nyob yog? Ces npawg, tsis nyob ces koj txhob xav cas. Kuv nrog nws tham, koj nrog nws tsa dag me me los tau kawg. Yog nws tsis nyob ces neb tham neb, kuv mus ua ntej pw pem tsev tos koj. Los thiab. Nyob los tab tab kaum. Ntawd. Li ntawd neb kav tsij tham na. Mam lawv qab los. Zoo hnia kawg thiab tus no yom. Nyiam mus los lawm. Koj niam los tsis tas na. Cov zos, tej zaum lawv paub hais tias kuv yuav tuaj los kawg cov zos ntag yog. Sib nyob ces zoo xwb mas. No thiab. Koj tsaus muag ces kuv nrog koj mus yom. Tsis mus, koj nyob no xwb. Koj mus xwb. Es mus tsuag los na. Ub, tas hauv nag lawm. Mus nyob qhov rooj tos tej qhib plho qhov rooj ces kuv kaj plho mus ces kuv muab liaj ceg ces ob leeg sib kauv sib kauv no hauv thiaj li so. Ub, tej vaj tej tsev no ntshe yus tau txhob sib hlub no, pais nram hoob nab mas yog ib qho chaw zoo yog qab ntawd tag. Ua koj los xyov no na. Los no na. Av mas nkos tshaj yom. Los los na. Kuv txhob txawj xav mas kuv nrog koj kauv kiag saum txaj xwb os, tab sis mas txawj xav ces nws kauv nram hoob nab zoo kawg. Ntxawm, kuv hauj lwm tiag ces tsis muaj lus tham, kuv mus tsev yom. Koj mus los koj mus koj ib chim koj rov qab tuaj na. Tsam koj niam lawv los ces koj niam lawv xav li cas na. Mus tsev na. Koj mus pais.